CPM yakari BJP Federation Kabai Kobai Lamsogo. Aslambarini Tipramota BJP of Federation Kabai Kobai Lamsogo. IPF yakari BJP Federation Kabai Kobai Lamsogo. CPM yakari BJP Federation Kabai Kobai Lamsogo. BJP BJP Bharat Mata ki Bharat Mata ki Jotono sung tiri hambai te khatsam namaya pharo tiri sungora Asrambari ningai CPM Tipramotha te IPF tiningai tini senioro BJP o katal yapri rokha te biskani salosang o Tiprahano superstage nanambagai mudi je kok sai tongmani sakhari tongmani Tipraharo tei besung sasakhana ni bangai je sakhari tongma jaga sung joto pal khlagi yapri rogoi o Tiprahano kusuk ti salanya bangai ne tini sakhala je joto sara Triprago ta oro sung joining program abani bagai tini mankha te obo haike salburung burung kobangma jaga wono joining program solai tongo tabo program tei kaisa sung oroni porekhena sung te hai mafinai jirani abo khomulung ningai sini Tipramothani taku bukhuro superstate Tiprano snana ni bagai joto yapri laijak abni bagai joto na hambai tei sobari sibai mai pharu tini sini oro phainai Tipramothani oro sini sikla youth rok tini youth generation rok dofani hamari ni bagai wansoka modi je Tiprahano development khaina ni bagai je samung khai tongmani o samurong tei bukusu kisana bagai sing joto phalejak abni bagai tini sing oro joto khabai khubai khlagi borno yasaka ang kha wansogu tei tei bubuskani salosung obo hai khlagi sini dofawo sing baksa khlagi hamari India ni joto state be baksa sing kusukana ni bagai sing tei besak khalagi ke second Jong CPM IPF Tipramotha tongmani tini PD madam ni chote jong tini 82 family ni borok join thebe ka BJP o haina hai Tiprasan bango joto noi samung tanoi modi ji yak roi so haina hai join thebe BJP o ambai again no kam tongmani agi Tipramotha CPIM IPF tongmani tabo national party khaina hinai phaibe ka ancholik tongmani tebo agami दिन त्यो join khane juga khai tong sung bai so borok agami दिन sung contact ngai ebong chung chikon chung joining khai bong no chung boron khaina hai sini BJP party o hambai namaskar